Республика сэттэ улууһугар үлэтэ суох эр дьон ахсаана элбээбит. Маны таһынан үс сыл иһигэр дьон үлэ булуута 7% аҕыйаабыт. Бу уонна да атын сыыппаралары бүгүн республика баһылыгын уонна правительство дьаһалтатын кэтээн көрөр хамыыһыйатын мунньаҕар иһитиннэрдилэр. Бэрэбиэркэлиир уонна кэтээн көрөр үлэ барыта сэттэ улууска ыытылынна. Республика баһылыгын уонна правительство дьаһалтатын бэрэбиэркэлиир, ырытар департамент салайааччыта Иван Захаров бэлиэтээбитинэн, ити этиллибит кыһалҕаны суох оҥорор туһуттан билиҥҥитэ улуус ахсын ыытыллар үлэни күүһүрдэр ирдэнэр. Бу проблеманы быһаарыыга республика ситэриилээх былаас тара бэйэлэрин үлэлэрин күүһүрдүөхтэрин наада. Оттон билигин биһиги республикабытыгар буоллаҕына тыа дьон дьарыктаах буолуутугар кэккэ дьаһаллар ылыллан тураллар. 2012 сыллаахтан ол курдук холобура социальный контракт диэн үлэ уонна социальный харыстабыл министерствотын барар дьаһал буолар. Бу тыа хаһаайыстыбатын уонна продовольственная политика министерствотын нөҥүө буоллаҕына бу пиэрмэрдэри өйөөһүн хайысхалара бааллар. Предпринимательство министерствота эмиэ бэйэтэ туспа хайысхалардаах.